Thank you.
Дорогие мои подписчики, спасибо за просмотр. Было очень-очень невероятно вкусно. Читайте описание. Сигли так и чили. Инан алмаз белизет лиды. Ачикламай окуин дютвен. Татлан орта язджан. Сальмэцзинам окумета бауларым. Орызай калубосын. Прима облай жаспы. Немне тұрсып. Немне тұрымда тұрстырып жеп отырсын депіш. Мен тұрымда тұрстырып жеп отырған жоқым. Мен өзім құдайдың берген түрі. Өзім осындай мен қайтем енді. Қазақ қырғыз бір туған. Құрматты қырғыздар қандайсыңдар, саламатсыздар ғой. Негізі анша дәлі қырғызша білмеймін, бірақ кішіне сөйлей аламын. Ұмыт қойдым қырғызшаны. Қырғызша ұмыт қойып тұрмын. Жақсы қалғала.